Alhamdulillahilladzi hadana lihaza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa habibana wa syafi'ana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa ba'd. Qala Allah tabaraka wa ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dzikrillah ala bi dzikrillah tatma'innul qulub. Shadaqallahul azim. Ngurusi majlis yang saya hormati dan yang saya kasihi, ahli-ahli jawatan kuasa Masjid Salihin, tuan-tuan imam, tuan-tuan bilal, tuan-tuan, puan-puan, hadirin hadirat, para tetamu Allah yang dikasihi dan dirahmati sekalian. Syukur alhamdulillah kita ucapkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala kerana masih lagi Allah berkenan memberi kita cucuran rahmat dan nikmat yang berterusan sehingga hari ini. Tiada masa, tiada detik yang kita lalui melainkan semuanya adalah rahmat dan nikmat Allah. Sebab itu maka kita mengatakan Allah mencucurkan rahmatnya kepada kita sampai detik ini. Apa juga yang menjadi hajat kita, alhamdulillah setakat ini terpenuhi. Walaupun kadang-kadang nafsu kita tak merasa puas. Nafsu je, ya nafsu. Memang nafsu ini tak pernah merasa puas dengan apa yang diberi. Tetapi sebenarnya apa yang diberi Allah Subhanahu wa taala sesuai dengan hajat kita. Allah tak pernah memberi kepada kita yang kurang sehingga kita tak dapat nak berbuat baik, nak beribadah kepadanya, tak pernah. Sentiasa cukup. Tapi cukup apa yang dimaksudkan oleh Allah, bukan cukup pada kehendak nafsu. Kemudian berselawat kita kepada Nabi junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang telah banyak berkorban, telah banyak berbuat dan bahkan telah memaksimalkan potensi dirinya dan kesempatan yang ada untuk semata-mata merealisasikan dakwah agar semua orang menyembah Allah. Walaupun kenyataannya tak semua, apalah boleh buat, sebab Rasulullah hanya boleh memberikan petunjuk jalan, boleh memberikan isyarat, boleh merentangkan laluan yang mulus dan mudah. Tapi hidayah itu tetap datangnya daripada Allah Subhanahu wa taala. Kalau Allah tak bagi hidayah, tak ada siapa yang boleh mengikuti ajaran agama yang disampaikan oleh Rasulullah. Hatta pakciknya sendiri, ya, tidak sempat. Ya, tidak sempat, bukan kita kata tidak sama sekali, tidak sempat, istilah paling baik. Sebab bagaimanapun Abu Talib itu adalah pak saudara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang banyak membantu, yang banyak menolong, baik dalam urusan pribadi dan keluarga beliau ataupun urusan dakwah. Tuan-tuan, puan-puan hadirin yang dikasihi dan dirahmati Allah, kita lanjutkan sahaja dengan melihat muka surat yang ke-11, ya. Ke surat yang ke-11. Dan ketahuilah bahawa Allah Ta'ala itu mengetahui segala yang ada di dalam hatimu dan Dia menilik segala yang ada pada zahir dan batinmu. Ini yang ditakuti oleh orang-orang yang bergelar waliullah, orang-orang yang bergelar ahli sufi, yang sangat takut mereka pandangan Allah tu, pandangan Allah yang tidak ada hambatan. Kalau pandangan mata kita yang berkelip-kelip ni, kadang mata terkelip tak nampak apa yang ada. Allah Subhanahu wa taala pandangannya tidak dihambat oleh benteng yang dikatakan entah batu, entah kayu, entah awan, entah asap, entah manusia. Tidak ada terhambatnya pandangan Allah, dan pandangan Allah itu langsung terus ke hati. Bukan dia tengok zahir saja.
Dia tengok terus kepada hati, sama ada perancangan yang akan dilakukan seperti perancangan buruk yang disebut dengan konspirasi, katakanlah ya, perancangan yang buruk untuk merosakkan orang, untuk menjatuhkan orang dan sebagainya, atau untuk membangkrupkan perniagaan orang dan sebagainya. Itu dalam bentuk perancangan itu sudah diketahui oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan bahkan jika berlaku itu atas izinnya juga. Jadi bagi orang-orang yang sangat takut dengan Allah Subhanahu wa taala, hal-hal seperti itu sangat dijaga. Sehingga kalau ada satu bentuk niat yang terlintas di hati untuk melakukan sesuatu aksi yang tidak baik, maka ia tetap terus minta ampun kepada Allah, istighfar terus. Dia tak tunggu lama, sebab bila berlama-lama nanti dia lupa. Kita ni sedangkan yang kita buat pun kita lupa, apalagi baru yang terlintas itu lagi cepat lupa. Padahal sudah jadi kesalahan. Orang-orang arif billah, orang-orang sufi atau waliullah, mereka sangat takut benda-benda yang seperti ini. Sebab kedekatan mereka kepada Allah. Kalau kita ni, ya, kadang-kadang kita merasa jauh dari Allah Subhanahu wa taala. Kita tak merasa dekat. Dan kita itu kadang-kadang terlampau confident dengan pengampunan Tuhan walaupun tak minta ampun. Ya, kalau tak minta ampun confident, dari mana datangnya? Ya, kalau kita tidak merasai kesalahan yang kita buat, lalu kita tidak minta maaf, lalu mengharap akan dimaafkan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan alasan Allah Maha Pemaaf, Allah Maha Pengampun, Allah Maha Pemurah. Harapan begitu je, tapi kita sendiri tidak berbuat. Kebanyakan orang-orang yang punya keimanan sekalipun macam tu. Hatta ada orang yang mengatakan, kita ni kalau baca qul huwallah sekali aja pun seumur hidup ada harapan masuk syurga juga, gitu kan. Qul huwallah sekali seumur hidup. Jadi bagaimana dengan orang yang mau beribadah setiap hari? Yang dihitung bukan kebaikan saja yang dilakukan, keburukan juga dihitung. Jadi bila sampai masa yaumul hisab, dihisab keburukan, dihisab kebaikan. Mana lebih banyak? Kalau kurang-kurang sikit, maka itulah ya yang akan ditolong oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini contoh aja. Misalnya amal perbuatan yang baik ada 45 saja. Amal perbuatan buruk 55. Yang ini boleh tolong. Tapi kalau hanya 5 perbuatan baik, 95 perbuatan buruk, siapa boleh tolong? Namanya saja syafaat. Syafaat ini menggenapkan, maksud dia. Menggenapkan memang dah ada, kemudian menambah sikit dia akan jadi. Contohlah, hatta anak-anak kita sendiri, dia cakap dengan kita, dia nak berniaga, kita tanya berapa modal yang sudah ada, dia kata dah ada dah 70%, tinggal 30% lagi, ayah boleh tolong ke? Saya rasa tak ada masalah. Ya, nak berniaga, ada modal dah? Dia kata tak ada. Atau dia kata baru saja 5% aja, jadi 95% boleh tolong. Terberatlah juga kita, sebab dia minta tolong. Melainkan kalau kita ada hutang dengan dia, minta bayar hutang kita tu kepada dia, lain ceritanya. Siapapun macam tu. Jadi persoalannya tuan-tuan dan puan-puan sekalian, jangan terlalu confident dengan syafaat yang akan ada daripada baginda Rasulullah. Kalau tak cukup syarat, tak ada kelayakan, tak juga dapat. Kelayakan kena ada, kena cukupkan syarat-syarat itu baru layak. Hadirin sekalian wal hadirat yang dikasihi dan dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kembali kita kepada soal Allah menilik segala yang ada pada zahir dan segala apa yang ada pada batin. Pada zahir memang akan kelihatan, kita pun boleh tengok, itu pun tak semua. Macam kita kata tadi, kalau kita ditugaskan untuk membuat pemantauan, bukan semuanya kita pantau pun, tak larat kita. Kita yang mampu je, kan?
Ada pemantau. Yang dipantau tu pula kadang-kadang lebih liar daripada kita. Lebih berkira-kira pula lagi. Macam anak-anak kita sekarang, boleh pantau ke dia tengok apa? Kalau di tangannya ada handphone, boleh pantau ke? Nasihat ajalah, nasihat. Jangan tengok yang tidak-tidak, jangan tengok yang bukan-bukan, tengok yang bermanfaat sahaja. Takkan kita nak bagi pelumpang tiap-tiap hari. Bukti pun tak ada, sebab dia tengok bukan ketika kita nampak. Kalau ketika dia tengok nampak, tanglah terus kan? Bagi terus. Tak. Inilah masalah tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Kadang-kadang kalaupun kita dikatakan sebagai pemantau dan kita nampak perbuatan itu berlaku, tak juga kita dapat mencegahnya, sebab kita berkira-kira juga. Sebab yang buat kejahatan tu samseng besar, terkenal. Daripada kita kena nanti, lebih baik buat-buat tak nampak lah kan. Cakap tak nampak dah lah, selesai masalah. Dan kita pun yang ditugaskan, sekiranya ada pembunuhan, sekiranya ada kebakaran, sehingganya apalah kira-kira, hanya kita mengambil tindakan melalui apa namanya, melalui report aja. Kalau ada orang buat report, kita ambil tindakan. Kalau tak ada, kita tunggu lagi. Kita nampak macam tu, susah juga kalau tak ada report. Nanti perkaranya akan berbalik kepada kita. Kita dituduh yang bukan-bukan, kecuali ada report, ada bukti. Tuan-tuan dan puan-puan hadirin sekalian yang dikasihi dan dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Apalagilah persoalan batin yang kita sebut tadi hanya lintasan, hanya perancangan baru, hanya qasad, niat. Belum lagi buat apa-apa lagi, aksi untuk persiapan pun belum buat lagi. Sebab pertama sekali maksud, niat, kemudian baru selepas niat itu aksi persiapan. Kadang-kadang daripada tingkah laku, reaksi dan sebagainya, persiapan untuk melakukan boleh dipantau lah. Dia dah mula dah ni, sebab dia dah jumpa kawan dia dah meeting lah ni, dia nak buat perancangan. Itu sudah nampak. Belum lagi, tapi kita dah tahu dah. Kemudian Allah Subhanahu wa taala mengatakan bahawa Ia melihat apa yang ada di dalam dada manusia. Kerana itulah maka tidak ada yang tersembunyi, apalagi yang sudah berlaku atau kejadian. Kalau kita kadang-kadang si pembunuh belum tentu dia yang membuat perancangan, dia hanya diupah untuk membunuh. Pemain utama atau mastermindnya bukan dia, ada orang lain. Kita kena selidiki lagi. Dia hanya tukang bunuh saja, ditanya, aku tukang bunuh aja, orang bagi sekian aku bunuh ya. Ataupun merompak, aku orang suruhan aja, yang bos kita ada. Kan? Bukan kehendak dia. Allah Subhanahu wa taala tahu semua. Yang kita belum tahu lagi siapa membunuh, siapa merompak, kita kata dialah pemeran utama. Belum tentu. Tuan-tuan dan puan-puan hadirin sekalian yang dikasihi dan dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Dan dia mengetahui segala masamu. Ya, masamu Allah Subhanahu wa taala tahu. Jangan kata tak ada masa. Salah kita. Tak mengaji ke? Tak. Semalam tak datang mengaji? Tak. Kenapa? Tak ada masalah, sibuk sikit. Allah tahu. Betul-betul ke kita tak ada masa? Betul-betul ke kita sibuk? Allah tahu. So itu jangan sekali-kali kita berbohong begitu. Dah cakaplah saya tak ada mood semalam. Sudah, cerita begitu je. Kan? Tak ada mood semalam. Senang ceritanya daripada tak ada masa. Mana boleh tak ada masa? Kita ni bukan orang sibuk sangat. Kita duduk relax, ada pula masa. Kan? Kita duduk dekat rumah tengok TV dan lain-lain, ada pula masa. Padahal kalau duduk di sini serupa juga, cuma tak tengok TV lah, tengok ni je lah. TV itu banyaklah perancangan dia, ada hiburan, ada berita, ada macam-macam lah, kan? Di sini ini aja lah, tapi Bidayatul Hidayah aja lah. Tak ada masa. Tipu tu. Artinya Allah Subhanahu wa taala tahu. Perasan tak orang yang mengatakan tu yang dia sudah dicatat sebagai penipu? Perasan atau tidak tu? Dan dia tidak istighfar sebab dia tak rasa dia menipu. Itu pula tu. Kita ni tuan-tuan, kalau kita rasa kita menipu, mungkin kita istighfar. Tapi kalau kita tak rasa kita menipu, adakah istighfar? Kita tak rasa kita bersalah, nak minta maaf? Tak adanya.
Bila kita merasa bersalah saja baru kita minta maaf. Kalau kita tak rasa, bila aku salah nak minta maaf? Padahal tadi sudah salah. Menipu diri sendiri, mengatakan tak ada masa. Hanya untuk jaga kawan yang bertanya tadi. Ya, untuk jaga hati. Oh ya ke? Oh, tak apalah. Tak apalah. Namun macam mana? Baik, tuan-tuan dan puan-puan sekalian yang dikasihi dan dirahmati Allah. Kemudian lintasan hatimu. Tadi kita dah sebut dah lintasan hati. Yang disebut dengan khatar. Khatar itu lintasan. Lintasan. Lintas ni banyak. Lintasan baik ke, lintasan yang harus ke, lintasan yang tak sesuai ke, lintasan yang haram ke. Contohnya, maaflah, kita tengok ada seorang wanita muda cantik pula tu. Cantik pula tu, kita ada lintasan. Kalau aku contoh kan. Jangan terus, lintasan aja. Maksudnya ada tak kemauan? Itu saja soalannya. Ada tak kemauan? Jawab aja lah, senang. Ada kan? Jawab ada. Jangan kata tak ada. Kalau tak ada, tak ada apa, tak sihat ke? Confirm tak sihat. Kalau tak ada, saya dah lama dah tak ada. Betul ke? Kalau betul lama tak ada, artinya dia sendiri tak sihat. Maaf, dia sendiri tidak ada kejantanan. Itu senang cerita dia. Kalau masih ada kejantanan walaupun tua, kemahuan mesti ada. Cuma kita selalu menghalangnya dengan rasa malang, tak? Malang nanti apa kata orang rumah, apa kata bapa ibu mertua, apa kata abang-abang ipar kita kan, apa kata anak-anak kita. Kita fikir apa kata orang aja. Tapi soal mau, jangan tanya dulu apa kata orang, soal mau dulu, mau ke tak mau? Ada ke tak ada lintasan tu. Wow, cantik betul. Apa tak ada? Mesti ada. Tapi kita tak boleh nak buat sebab kita takut, bimbang, malang. Orang yang macam ni kalau keluar negara takut hanyut. Di sana tak ada siapa-siapa. Seorang-seorang pergi overseas. Tugas di sana kan ramai kan sahabat-sahabat kita yang tugas di luar negara, isteri dan anak-anaknya dalam negara kan. Macam mana? Kalau imannya tak ada, siapa menghalang dia untuk pergi ke mana-mana kan? Itulah dia. Jadi tuan-tuan dan puan-puan hadirin sekalian yang dikasihi dan dirahmati Allah. Okey, satu lagi lintasan yang sifatnya boleh syubhat, boleh haruslah. Misalnya kan boleh jadi haram tapi tak langsung lah. Lalu kereta mewah. Wow, kereta mewah. Memang berangan lah saya nak buat. Padahal kita rasa memang tak mampu pun. Kan menghabiskan waktu itu untuk berangan aja. Habis masa untuk perkara yang sia-sia. Kan sia-sia itu kalau kita rasa tak mampu lepas tu berangan lagi. Itu kan menghabiskan waktu sia-sia. Itu benda yang harus tapi boleh jadi haram nanti jadinya. Sebab kita telah menghabiskan waktu yang Allah beri kepada perkara yang tidak bermanfaat. Begitu juga benda yang haram terlintas di hati kita. Nampak orang kaya tapi sombong sikit lah gitu kan. Sombong dalam hati kita. Kalau ada kesempatan nanti aku nak ketuk dia punya kereta ni, baru dia tahu lah. Ketukkan kereta dia ni baru dia tahu. Ataupun paling tidaknya kita taburkan paku-paku tajam tu biar tahu dia berpeluh tengah-tengah itu nak tukar tayar dan sebagainya. Kan itu lintasan yang jahat. Merompak rumah orang, menjahannamkan kedai orang. Belum lagi jadi ini baru perancangan. Misalnya ada persaingan bisnis, kita kurang jalan, kurang lancar perniagaan, orang tu sebelah tu lancar betul. Kan mesti ada timbul rasa dengki kan? Bila timbul ada rasa dengki, mulalah lintasan itu mulalah membuat perancangan. Dan ketika membuat perancangan itu, iblis akan memberikan idea-idea macam mana caranya yang kira-kira boleh perjalanan itu lancar, dan kalau boleh jangan diketahui, tersembunyi sifatnya. Bagaimana caranya? Mungkin ya kalau sekarang ni pakai santau lah
santau. Tidak ada bukti sampai sekarang, tidak ada mahkamah yang boleh mensabitkan orang yang mati kena santau siapa perbuatnya, siapa pelakunya. Tak ada, sebab tak ada bukti. Okey, artinya cara yang demikian itu tersembunyi. Hadirin sekalian wal hadirat, inilah akibatnya sekiranya kita membiarkan lintasan-lintasan itu bersemi dalam lubuk hati kita. Kerana itu maka kalau ada lintasan jahat buruk seperti itu, keluarkan cepat, istighfar cepat-cepat. Ya. Nak kata tak ada lintasan, tak mungkin. Macam kita sebut tadi lah, orang normal macam kita ni, semua alat-alat untuk mendapat maklumat tu ada. Telinga ada, mata ada, fikiran ada. Lepas tu kita tambah lagi dengan apa yang ada di tangan kita ni, handphone kita ni. Macam-macam boleh kita tengok dan macam-macam boleh kita jadikan sebagai maklumat. Nak tak ada kata lintasan, nak keinginan, nak kata tak ada kemauan, mustahil. Kita ni masih normal, kita ni masih sehat, kita ni masih lagi bertenaga, kita ni masih lagi boleh berbuat. Sebenarnya itu menunjukkan kita ada kemauan. Jadi jangan kata saya tak ada kemauan, dah lah tu, dah ini dah tak payahlah kita nak dengki-dengki dengan orang lagi kan. Ya, soalnya itu kan rezeki orang. Betul. Tapi kadang-kadang lintasan itu datang lagi. Bukan sekali dia datang lagi. Yalah, tapi tengoklah dia sombong. Dulu dia adalah kawan baik awak, bagus dengan awak. Sekarang tengok apa? Mendongak dah. Buat sekali kenapa? Sekali aja, sajalah nak menyadarkan dia je. Buat sekali supaya jangan mendongak sangat dia. Kan? Akal boleh juga terima, boleh jadi juga kena bagi dulu sekali kan. Baru dia tahu sombong sangat pun. Padahal apapun alasannya, yang itu salah. Nak menyadarkan orang ke, ataupun kalau dia sampai sakit, kalau dia sampai merana, salah. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian rahimakumullah, lintasan hatimu Allah Subhanahu wa taala tahu. Dan segala langkah-langkahmu, apalagi langkah dah melangkah tu, jangankan Allah Subhanahu wa taala, orang pun dah tahu dah bila melangkah. Biasanya daripada langkah ni pun orang sudah boleh mengecam ke mana dia, apa tujuannya. Dengan muka dia pun lain macam, langkah laju. Sebab itu maka orang bertanya, pasal apa kamu laju sangat melangkah? Orang tanya itu pasal apa? Lain dari yang lain. Tak sangat, sebab ada sangat keperluan. Ya. Jadi langkah-langkahmu Allah Subhanahu wa taala tahu, dan segala diammu dan gerakmu, diam dan bercakapmu Allah tahu. Diam kita tahu, Allah Subhanahu wa taala tahu. Kita tengok orang bercakap, kita perhati, kita tak cakap apa-apa, tapi kita mendalami apa keadaan orang itu. Dan orang yang sedang dilihat itu, dia tak tahu apa yang ada di hati orang lain. Macam saya, tuan-tuan, saya tak tahu apa di hati tuan-tuan sekarang ni. Tuan-tuan pun tak tahu apa di hati saya. Tapi saya pun tak pernah diminta untuk mengambil tahu apa yang ada di hati orang lain. Ya, orang lain pun demikian juga. Biarlah urusan kita dengan kita, urusan orang dengan orang. Kalau boleh kita mengambil manfaat dari orang, ambil. Kalau tak boleh kita mengambil manfaat, sudah kita tinggal. Dalam banyak hal macam tu. Jadi lebih baik jangan bercakap. Ya, lebih baik jangan bercakap. Itu kebanyakan. Ya, masyarakat kita alhamdulillah sudah dilatih begitu. Tak banyak bercakap. Dia berbuat aja, tak kiralah macam mana yang dibuat kan. Tapi dia tak komen langsung. Orang dulu kata nak gentleman kena komen depan-depan. Akan banyak akan banyak masalah kemudian tambahan kalau kita terlalu nekat dan berani begitu. Tapi kalau kita tak komen, orang tak tahu yang kita ada berniat begitu dan begini sebagainya. Lebih baik macam tu. Sebab Imam Al-Ghazali rahimahullah ta'ala mengatakan, jangan kamu menyampaikan hasrat kamu melalui perkataan kamu, walaupun niat kamu itu baik, jika ia menimbulkan kemarahan pada orang lain. Bersifat tegas, disuruh Islam. Tapi kalau ketegasan itu boleh menjejaskan persahabatan, stop dulu. Cari jalan lain. Kok ada cara yang paling hikmah barangkali.
Kau ada cara yang paling boleh diterima barangkali. Jangan terus walaupun benar, oh ini adalah benar, tak boleh kita nak bertangguh-tangguh, tak boleh nak berselindung-selindung, bermaaf-maaf, tak apa, ini adalah kebenaran, mesti kita cakapkan. Sebetulnya dalam Islam bukan itu yang terbaik. Yang terbaik adalah bagaimana kalau kita cari jalan yang berhikmah sifatnya. Jangan hanya mengikut kemahuan apa yang dikatakan oleh prinsip. Sebab prinsip ni pun tak semua orang setuju. Ya, tak semua orang setuju prinsip. Dan semua orang walaupun dia salah, tak semua orang mau menerima kesalahan yang dibagi tahu. Apalagi di depan umum. Dia salah sembahyang, datang orang mengatakan, awak tak sembahyang macam mana? Orang pun dah tengok semuanya. Yang awak tak sembahyang tu, rukuk tu tak betul, sujud awak pun masih gagal. Artinya kalau saya menilai solat awak tu masih batal depan-depan orang. Walaupun memang solatnya itu tak betul, maka dia akan melawan. Jangankan saya, awak pun teruk juga sembahyang, jangan nak cakap orang je. Saya tadi hintai awak mengambil air sembahyang, tak sembahyang awak pun tak sah. Sudah, dia ambil balas lah tu. Kenapa dia ambil balas? Sebab dia tak senang untuk ditegur. Cuba kalau menegurnya dengan cara berhemah, cara hikmah. Tak payah depan-depan orang, berdua-dua pun boleh bercakap. Kan, namanya saja menegur. Dan tujuan menegur tu bukan untuk mengangkat diri sendiri. Orang yang menegur depan-depan tadi, tujuan dia untuk mengangkat diri, itu supaya dia lebih betul daripada orang tu. Kan, bukankah orang yang menegur itu kelihatannya lebih betul dari orang yang ditegur? Tujuan dia nak mengangkat diri supaya menghinakan orang tu yang buat amal tak betul, buat solat tak betul. Itu tujuan dia. Kalau tujuan ikhlas nak membetulkan amal orang lain, dah berdua-duanya. Orang kata berempat mata, cakap betul-betul. Ataupun kalau tak sanggup juga, minta nombor handphone, bagi WhatsApp sikit, balik rumah gerak. Kan, senang. Jadi itu sebagus itu, secantik itu, kalau orang masih tak terima juga, itu tak boleh. Itu bukan salah kita. Tapi kalau cara tegas tadi, secara orang kata to the point terus, itu kalau masih boleh dipersalahkan, itu masih boleh dipersalahkan walaupun yang dicakap itu betul. Sebab itu Umar Al-Khattab tidak ramai teman dia. Sebab dia tegas, jangan nampak orang silap sikit. Bila orang nampak Umar datang, orang pun berjaga-jaga. Memang dia tegur terus. Dia tegur, dia terus duduk sebelah orang sembahyang tu. Habis saja orang tu salam, dia pun cakap, kau buat apa tadi? Sembahyang kau pegang janggut. Nabi sendiri pernah mengatakan bahawa ada orang yang sembahyang sambil pegang-pegang janggut. Nabi mengatakan, tapi Nabi tidak macam setegas Umar. Nabi mengatakan, jika betul khusyuk hatinya kepada Allah, maka seluruh anggota zahirnya pun akan tenang dan tidak bergerak ke mana-mana. Itu kata Rasulullah. Apa maksud perkataan Rasulullah? Ya, sebab hati itu mempengaruhi anggota. Kadang-kadang gatal, macam-macam tempat gatal, ke sana pergi sampai tangan dia. Kan? Orang melintas sembahyang, dia tengok tengkuk orang tu. Artinya itu akan melalaikan dalam sembahyang. Sudah tentulah hal-hal yang seperti ini Umar akan tegur. Abu Bakar tak ikut cara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, berhemah, minta minta bersedia untuk bertemu. Kalau zaman dulu tak ada handphone kan, okey, boleh tak jumpa nanti lepas solat isya sebagainya, okey boleh. Disitulah dia cakap dengan cara yang lembut juga. Makanya Abu Bakar itu disukai oleh lebih ramai orang, kerana caranya menegur kesalahan orang itu amat berhikmah atau berhemat. Kemudian, dan sama ada engkau bergaul dengan orang banyak atau engkau duduk bersendirian, Allah Subhanahu wa taala akan tahu depan orang ramai ke, ya sendirian ke, Allah Subhanahu wa taala pasti tahu. Sebenarnya engkau sentiasa dalam pemerhatian Tuhanmu. Inilah yang perlu kita camkan dan yang perlu kita tekan dalam diri kita. Macam yang disebut oleh hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya, yang mengatakan bahawa kalau kamu
nak sampai kepada peringkat ihsan dalam amal yang disebutkan oleh Nabi ketika ditanya oleh Jibril alaihissalam, akhbirni anil ihsan, bagi tahu aku tentang apa itu ihsan. Maka Nabi menjawab, an ta'budallaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Ihsan itu ialah engkau sembah Allah seakan-akan kamu melihat Allah. Jika kamu tak dapat juga melihat Allah, maka pastinya Allah melihat kamu. Jadi pada kita maqam yang kedua itu lagi bagus, sebab kita masih belum sampai lagi dan tak mampu sampai kepada peringkat melihat Allah. Betul ya? Tak mampu gitu tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Itu maqamul a'la, maqam orang yang hari-hari saja kerja ibadah, tak ada kerja lain selain pada ibadah, dan tidak pernah melakukan kesilapan, tidak pernah mengikut kemahuan hawa nafsu dalam apa sekalipun. Maka orang-orang seperti inilah yang boleh melihat Allah, itu pun dengan mata hati, mata basirah, bukan mata ni. Mata ini tak nampak juga. Sebab kalau dapat dilihat dengan mata ini, itu bukan Tuhan, itu makhluk. Kalau tidak dapat melihat Allah, di akhirat lah insya-Allah ta'ala. Tapi orang macam kita ni, oleh kerana tidak mampu melihat Allah hatta dengan mata basirah, kerana mata kita, hati kita pun belum bersih, mata kita ni ini pun belum bersih, maka yakinkan bahawa Allah pasti melihat kita dimanapun kita berada. Cukuplah kalau Allah melihat kita dimanapun kita berada, dan apa juga keadaan dan situasi, maka perlu kita berwaspada. Jangan sampai tunjukkan kelakuan yang tak baik, kerana Allah nampak. Walaupun dalam bilik yang gelap, walaupun menyelam dalam laut, walaupun masuk ke dasar tanah, tapi Allah akan nampak. So, buat kelakuan yang baik. Dengan arti kata, secara otomatik akhlak kita akan terpelihara sentiasa, sama ada kita di depan orang ramai ataupun di belakang orang. Macam kita sebut di awal tadi, setengah orang hanya menjaga akhlak depan-depan orang ramai ya. Adapun di belakang orang, dia tak jaga akhlak. Hadirin sekalian rahimakumullah, macam kita akuilah tuan-tuan. Kita dengan kita kalau jumpa kita berakhlak, tapi kalau balik kita ke rumah, di rumah tak macam ni kita. Dia punya sopannya kan. Macam ini duduknya tuan-tuan di rumah gitu kan. Sampai rumah buka baju lah, tak berbaju ni lah. Kan? Maaflah kadang-kadang kita ada anak gadis, itu pun terbuai-buai kadang-kadang. Walaupun tak haram, tetapi itulah yang dikatakan akhlak, kesopanan. Memang tak haram, apa haram pula anak kita, isteri kita, mana ada haram. Dia pun begitu kepada kita pun macam itu kepada dia. Tapi soal adab, soal akhlak, yang kita nak jadi pendidik, yang nak menjadi pendidik, pengajar, tentu kita lebih menunjukkan sikap dalam bercakap. Tak boleh kita bercakap kasar-kasar di rumah tu, sebab kalau kita bercakap kasar, confirm anak-anak akan ikut. Ada bapa kadang-kadang tu, semalam pun saya dengar seorang bapa, anak ni tak tengok sangat kereta ni, dia bawa selalu, tak tengok kemaslahatan kereta. Bila rosak saja, kepala otak terus main kepala otak terus. Jadi kan kalau itu cakap yang selalu berkali-kali, hanya kesalahan itu, ada lagi kesalahan lebih besar nanti. Kepala otaknya itu mungkin berkali-kali mungkin lebih kuat lagi. Jadi itulah pelajaran yang diterima. Sekurang-kurangnya bila dia nak marah nanti adik-adik dia ataupun anak dia, maka dia akan mengulangi cakap yang selalu dia dengar dari bapa dia. At-tarbiyatul aulad, pendidikan terhadap anak-anak, contoh lagi di rumah kan. Jadi tuan-tuan dan perempuan sekalian yang dikasihi dan dirahmati Allah, marah memang marah, tapi kontrol. Jangan keluar bahasa-bahasa yang sangat tak bermoral, yang sangat tak beradab. Dalam rumah tu kita yang paling tua tau. Yang isteri lebih muda lagi, anak-anak lagi muda, kita yang paling tua. So jadi tauladan, istilahnya begitu, jadi tauladan. Tuan-tuan dan puan-puan hadirin sekalian yang dikasihi dan dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Sebenarnya engkau sentiasa di dalam perhatian Tuhanmu, maka tidak
diam, sesuatu yang diam di alam muluk atau alam yang nampak oleh manusia, dan alam malakut, alam yang tidak nampak oleh manusia. Dan tidak bergerak segala yang bergerak kecuali Tuhan yang menguasai sekalian langit dan bumi itu, melihat dan mengetahuinya, seperti firman-Nya, ya'lamu kha'inatal a'yun wa ma tukhfis sudur. Allah mengetahui pandangan mata yang khianat dan apa yang disembunyikan oleh hati. Jadi tuan-tuan dan puan-puan sekalian, itulah perkara-perkara yang disebut di sini, antara istilah yang disebut alam muluk. Alam muluk ini adalah alam yang dapat kita tengok inilah. Adapun alam malakut itu adalah alam yang tidak dapat dilihat. Alam muluk ini istilah lain alam musyahadah. Sementara alam malakut itu disebut alam ghaibiyah, yang tak nampak. Tak kiralah alam nampak ke alam tak nampak, Allah Subhanahu wa taala tetap nampak. Dan dikata di sini tidak bergerak segala yang bergerak kecuali Allah menguasai sekalian langit dan bumi. Lahu mulkus samawati wal ard wa huwal azizul hakim, atau lahu mulkus samawati wal ard, ya, wa huwal azizul ghafur, dan sebagainya. Jadi istilah kalimat-kalimat ini jelas disebutkan di dalam Al-Quran untuk kita ketahui bahawa tidak ada yang tersembunyi kepada Allah Subhanahu wa taala. Semuanya akan nyata, dan itulah yang akan tercatat di dalam sijil kita, dalam dalam catatan amal perbuatan kita. Namun apapun dia, bila sijil kita itu kita terima dari sebelah kanan, pertanda kita adalah orang baik. Tapi bila sijil itu diterima dari sebelah kiri atau belakang, pertanda kita tidak orang baik. InsyaAllah kita akan lanjutkan lagi tuan-tuan. Saya rasa dah masuk waktu ya. Ya, sudah masuk waktu. Kita berhenti di situ. Ada lagi bincang sedikit lagi, dan kita tak ada masalah kalau pakai kitab ni tak mesti habis setajuk-setajuk. Dan kita akan lanjutkan kelak kepada adab-adab bangun daripada tidur selepas ayat yang kita telah baca tadi. Jadi itu saja, kurang lebih mohon maaf. Terima kasih atas perhatian. Sampai berjumpa lagi dengan izin Allah. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Qul